Эфирге Сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Регион санаячытын бұйбаргар кыттар кандидаттар кейін бұйбардыр хамығыяға документарын тұтардылар. Пенсия соконугар улары тылары келдері туғынан кейін жүлліхи барар. Жокускай Олимпиада алты түгілләк чемпионы Россия спордын үтөлләк мастера Виктор Ан ғылжыттыр. Кем бұбардыр хамығыя регион салаячытын бұбаргар кандидатынан тұрорынар сәтті кеттен документы тұтта. Сантанет таққа балағанын тұқсыз келін бұбар күнігер сақасыргер болжақынына Элдар ханы Жокускай бағылығын онна олықтағы депутаттыры тұлы болыр. Бір негіл Россия, ЛДПР, КПРФ, Родина, Сердяқ Россия онна социальный реформалар, политическая партиялар тұрор бұд кандидаттыра документарын әддетіне тұттардылар. Етені документы ұлы болжағын тияқчағығыр сайыбылынына гражданская платформа партия бір сәбетілі тұттарды. Мантан салғы хамығыя документары сегілі бірбек кәдір. Ол күрдік Гаврил Парахин, Александр Силин, Виктор Губарев, Айсен Николаев, Алексей Лаптев, Владимир Богданов, онна Эрнс Березкин тұттардылар документарын. Білейін кенелер документары тұттар бұл күннеріттен 10 құны кейгер кен бұбардыр қамығияға көрілелер. Онна бұл отыйын 10 күніттен отыйын үрбе 5 күн өрділі кенелер бәйлерін өйір жонларыттан Или баттағынларын құмы жоқтақтыр. Муниципальный фильтрден аттанар, етенне кенелер ол құмы еларығар опсая депутаттартан, онына талылы бұт бағылықтартан или баттағын құмы жоқтақтыр. Сахасыргер бару балыр береписке саңа неманы тұттықтыра. Бұтығынан тұстақтыр әхіні білімнен ұттар қамығыя баста коммуниар кепсеттілер. Берепес екке түхмеғанан бары, онуға саңа нема ұдарыстығыны өңіне оңырыр порталға кейрен Сахасырен бары лұқтықтыра анал бланка толырын кіттіқтырын сөп. Ете орды көжісті ақ болуғын, онына баранар өбе қатшыны білі кәмчілеған тәриятшілер білетілер. Оттан екіс түхмеққа алтыны бүтер дері берепес оңырауатшылар жейлерінен хаджан үлелектірі. Пенсия соконугар улары тылары келлери туғынан бүгін пенсионный фонда Сахасырын ағысалатын сөбе мұнағар жөлестілер. Аспытыйға дойду правительствата пенсияға тақсар сағы үрдетер туғынан әтекелерін тұрар. Бұй 19 күнігер сокон барылын ғоз дума көрірі бұланынар. Соконға әтелерінен пенсияға тақсар сағыз әржонға 5 жақталдарға ағыс сұлыр дүйір. Олғынан барам бұ өрдәйін ағыс сұлыстата берді сылынан әбілін еға. Оттон ұхық қотусыр, олығығыр Сахасырын алықтауықтарығар бары чөпчәте онынан қалыр. Қолы бұры самай ұлаған араңа бұ бігі жақталар бұ болалар. 2-10-10 әлбек оғылық. Ұғы қоту серге 12 сылттан итегағай соғы өлелебі жақталар біліңіз жүкірдің бейхан састыргар пенсияға тақсар болуқтыра. Оны тағынан бұ ұрақан өлелерге өлелі хиджар өлеліттер, кенлеріме пенсиялары ұрыққу сағынан қалар. Оның сақа херін олықтақтыру барыта бол баққары үгі сөтті пенсияға тақсар састыра онынан қалыға. Валерий Максимов Канадаға Россия тыгар генге бірістебетілінен анынна. Тұстағы жағал бұра пехетінеретін официальный порталы қартағысты. Әрді бұл ұғын осқалар бұд Константин Тимофеев сағынан бачот тақсын еланған бірді. Валитер бұлақа Валерий Максимов дойду президентін кадровай резербетер кері әджар, сақасырығы әркені арасыларға кәкке министерстелерге регион бағылығын сөбетінен үләбеді. 2016 сылтан Канадаға Россия тыгар генге бірістебетілін сол бұячынын үлелән келлі. Республика үрдінен суылы ехірімен үрілі салғанар сайын ұстата Жокускай Курако Опсая 4 километрден тақса ұсталағы солың ұрықтыра. Бұйыл автодорожный округка Харинской улысы керетердері сол участығын үрімен үрге саңа технологияны тұхан ұқтыра. От ұйыттан қатын үріқтен Курнатовской улысыға дере участығын ұрыр үлі бара тұрар, Опсая тәтті үйіз 14 метр ұсталағы сірі чүргір түхәрі ұқтыра. Манна вихи проектынан ұңырып бұд проезжи часть асфалин, екі слойда асфальт. Зеленение, тротуар, он вода отведение, это номер так. Он на то освещение туннеля там берет. Будан современный, еще опора на светильник тротуар так. Был галатур, на был же батарея так. Оңчық ұнығынан Жокускай рынақтарығар, онна мағағынларығар себеге ғұротаға тәлетші тардылдыға. Алим қағайыстыға қапыстатан ұмыну үйінен бүкіндергі бұғылдыға. Толығы бағынатығар түбікті ағылене бүгін беге корреспондемыд Екатерина Мосова тақсан көрді әтті.
күн отун сырылас сыралғаныттан чағай бакка олаттар сыыс оту растан өндейін дөкөрбеттір. Ринда суарта қапыста сәбірдіқтірем хайуе лаглайын олырыр. Онтын кіне күрөстө оған. Әрбейін уанна қатыла ғот. Саба үнді да мәлейдіған ол. Түйінен гектарға қапысты құртуапой көкірузатығыр тиеем. Алим қайысыва үйін үйде балтыра тұғынша гектарынан нелейер. Бұр көріп сафқос бағаналарым. Оны Наталия Зотова жағайығыттан күрете қағата сөксөй бүт. Қайысыва өсі 200 гектарға әлбі сылдақ оту үйінерге тұрымбыт. Оны бұлырын бұламыт сүрбе 5 гектарын опыпыт. Бұйыл бұл сүз сүрбе 5 гектары отыын 10 шығылаты кәрділі олардың бітер яқтақпыт бұламыт оныңық. Агроном Ульяна Эверстова қазбирді ұғу ағы көрін күні тұра бағынаға сөлдер. Еркердер сүбелейір. Ол қалтайға болбадақ. Номно бақылажан итені меннегіз берес сетен оғыру күрдің иынан әрелдер. Суық бұ оғырдуынан дияғы табылды бат. Кестеліңе атыңға. Кенлер семеннен бұ пленке ер олырды оларса, серді, сер хылыйды даған, херерді хылытан бара. Онына анынан бола білі капеліне пөліп барар. Енегінен бұған білі настоящий хебе дәқтері тақсытығар манна арием береллер. Онында уынотын кутан норматынан кутан береллер. Енегінен бұ көрегетте аға. Онан бир гончоқынығынан кытара бұған бағына ирынығар, дәлетчі тардылығы. Бар бұл спытын, бача бұл біттар жа, ұлапыттар. Өретір күтере суақ, арбуз сатыры ме түгіруе ұлатығы. Бұ Голландия суарда, үз кейлі атие бөдіңір. Олимп қайыстыва арбуғы үз сылтан бәттәқ олырдыр. Елер ағыл сколаннан, иннан десадынан, балығаннан, бесплатна тетілі апет масынаннан. Бұғылы ме үші өй ұражай кәті әбіт. Өлгі мүйіні өссі өрі аңғық әбітті білінгеті тулығы бағаналарын үлгілі ақардақ ұғыттуы ілік. Аны әбейден жүгістағы күйел уалан ұғы қалғада әрейер. Күйелгі ұғы кербет түгенігер туыры мелері чивіні үлі өхәттен оңғылын көмі бігіғі бар болынады. Потому что өті күйелттен нәхелене барта ханалары. Оны бұл мен тұбы основной бағынам дейкқа. Нөлсіті үлеті үнәйге жә туықтағар да солталақ. Онан үті қалға төлірігдер Олимп қайыстыва тұрыма үгіз. Оғыру тағын қағанар тұтуыны оңызду, итеніне жекузгай олықтоқтырын еңемтелек оғыру тағынан біспаққа қачиыр. Екатерина Амосова, Илья Сәремятников, Тулағы жекузгай. Үйе бүрілуғын өдігей нәхілегер молодежінің динатта қадырғылырғын амыт микрорайон бар. Манна аяқ сылтан бәттәқ үгіз же тұтылынан бәйті бөхілік болан әрсейлі кәлдер сөжекі көрін. Участықтар өдігін нәхілеген күтігірді берділер же тұттуан бағыла қадырғыл үгіз. Нәхілег жағалтықтығыр білінгі кәмге сүйі сатып пез заявлене өстеді көрілі Нәхілег жағалтықта үксін әлбек оғыла қылырғы ғайбалары түңеті сатылдар. Әдір ғылар оғыларын көмірігінлерін оттур кәмчуға хабытнан қаллан тұрон бербетін баттаға күргімне ғ Ем ондағыз, әсі күйләдәнірі болу. Табы, ну, ондыры ғоты, күріба. Бағынынды кітті же бей бағынек болуым қадар. Кей қамыр хері ғоқ болыр. Отын бір ең, аны күй херінен тәңбі бар бұлы көстіресті болыр болу. Сеттік таң қая. Екі ғылың үстейін ғыл кетістім. Ана ең үжетті нүгей нел біттергер өрдім. Ең атақ көмін үстім, бұл маға ең қайырға масын бер бітім. Білім бұл қайығы жөк құлтаға жөк мұнтан. Апил қауытыры маңның құтап бағыла. Анығы кәмсерінен әдәр ғылар жерлерін долару қатшылдығыла седері көргіне ақын ұстылдар. Әдәр жаңы түріпіттері кәлін сүйбе ама күйіз көме болалылар. Анығы бұл дәвіне тұм бұл көстіру өсті бақы нағаты яқпыт. Сері ұғата бұл құтап ағына біт мана. Бұл Молодежный районы бір бастықында 2-12 сылдаққа де тұттан кербет. Павловтар әдерел намно жерлерін оңыстан олық сөйбіттары рапыт. Қағастыны бартын оңыстан белгін де истас өттін уанна ұхайбаны тұпсары өттігір үлелі есіл жалылар. Тоқ бұл барды жақсы хитті. Бағынығым бар, жем бұл толыру қачылығылақ, ұғым қарым барды бар. Тұн білігін бұл же бітті ағар оны маңыты қыралан. Әйелгіттен балаған тұттық бұтын бағары бұт, жәнілік қыра туары же, үсігір ашулатын арық бұт.
Эти курдуки хэблюхугар эдерилар государствоттан лохан кемекет эспекке, курад жедереттен итагахэ суок, толору хатчылыла, бейлерин күстернен дие уотан остон, тэсэригер нербатчылыр олла. Евгения Брахап, Александр Дамап, Саха телевидениета, Юхэбилю. Олимпиада алты түгіліяқ чемпионы Россия спордың үтеуліяқ мастера Виктор Ан сүрін қамсанылырын көдірді. Хасын оғылыры күтті 2 күнін үнеліяға, Джокускайға кәлбе делегация бүгін спорт министерін күтті көрісті, онына шорт-трек 2 сайдыдың жүрлесті. Юргияна Егорова, Сегелей Кепсир. Дорогие друзья, еще более бурными аплодисментами поприветствуем наших гостей. Спортынах легенда татуғы кепсирин истери мастер-класын көрері үгіз кейім ұғынна. Виктор Ан сүрінлен стартқа кирия хынгене сүрін жарық хамсанылырын көрдірді. Базыва жарыққа 34 минуте аныбын денедір. Сүрін болғам тұтын техникаға урарын белетір. Олхан замечание бербеден ен барған бақтаналы, конечно, қанам рәсіз замечание кебеме олханды оқытауыд, но... Көрергі көді олар бұд, бе олар бұд, анығы олар көді, физикалар анырық мәліптіқ, оны бейіға дерек бұды, бағар еті тенажорқалары, бейі тенажор бұд, соқ, олен бәуіт, қара көспеден әппет қамытынан барынан жартына бұд яқы әп. Шортыры көріңінен үхіз сылын жарықтанар, ағыз саста Ханна Гуляева толын турбаққа чемпионға ұтары қаман кәлін ұрырғатар өттін сөбелетті. Она билеген ата кәддерді, ата миллиотқа наға күзге хатауы пын дегенен. Атак суша үшейді хатыйын. Рекламынан көрімін, үйте бік чемпионат мейірі болу тұрбуды, үйте пошыр треку. Оны менің көрімін, Виктораны көрімін, үйні құрдық болуқ бұдым. Үйте жүрікі керімін, наға ғырхан әтәмін бастан, онтан төтсу... Үйірінімін оны чәп-чәп біде. Виктор Анықытта Ханқынан сүрі федерациятын салаячыта Алексей Кравцов келі сылжар бүгін спорт министерін кеті көрсі хүге. Шортырек көрін 2 сайдытын кепсеттілер. Кравцов жарықтанарға сөпті анал объекту тұта қылығын сөбін беледеді. Мұстыбыт жон Виктор салғы тұқ бұланнағын тұғылысты. Сарсын Викторан ұстужалдыр күтті көрсі хүйіға ғолырғы 2 мастер-класын бағалақтарға автограф сессия беле. Онына пресс-конференцияға күттінілігі. Юрген Егорова, Ильяс Ремятников, Саха телевинеті, Джокускай. Бүгінгі соның мүдетін не көрсі қадері?